Illoqarfinni assigiinngitsuni arpatsitsisoqaqattaaleruttorpoq. Maani Nuummi aamma Qeqertarsuarmi pisutsitsisut arpatsitsisullu tusagaqarfigissavagut. Isiginnaartitsisartoqatigiit Silamiuni isiginnaartitsisartorpassuusimasut Nuummi maanna katersuutileruttorput. Silamiullu qanoq sunniuteqarsimanerat aamma oqaluuserissavarput. Kulturitsinnut ilaalluinnartoq tassaavoq puisip amianik suliaqarneq, mersortartunillu aamma aallakaatitsinit tanaajartulernerani pulaartoqarumaarpugut. Pulaartukkat siulliit maanga isereerput, tassaasut Anton M. Petersen, Torti Nuummi aaqqissuisoq, aamma isiginnaartitsisartut marluk Else Danielsen aamma Vaarsi Matthæussen, tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Antut, ilinnut siullermik arpatsitsinermik aaqqissuussinersi taanna Torti Nuuk maannamut qanoq ingerlava? Tassa aallartilluartorujuuvugut, ataasinngormat aallartippugut, taava sapaatiuppat ulloq kingulleq arpassallutigu ullut arfineq-marluk, ullut tamaasa arpassimassalluta. Maannakkummi peqataasartut gennemsnitserivaat ullut tamaasa inuit 50 missaanni takkuttarlutik. Taava iluatsilluartorujuuvugut. Ja. Else, tassa maani isiginnaartitsisartorpassuillu qangali aamma suleqatigisarsimasasi maanna aperrappusi. Illit Kateri Nissen maani maannakkut sulerissavit? Oqaluttuartunut ilaassuunga. Silamiuni suliat taavalu qanoq taassuma kingorna pittarneri sunniuteqarsimanersut. Vaarsi, illimmi naatsukullannguamik isiginnaartitsisartoqarneq illit isummat malillugu maannakkut qanoq inissisimava? Isumaqarpunga inissisimalluartoq, isiginnaartitsisartoqarneq nunatsinni, 2010-mili ilinniarfik aallartimmat ukiut aappassaaqqaarlugit, marlukkaarlugit naammassisoqartarneq, taamaalilluni isiginnaartitsisartut nutaat inuusuttut naammasseqarnikuullutik. Taava eqqarsaatigigaanni 93-imi Tuukkap naaneraninngaanniit ukiorpassuummata ikittuarannguanik naammassisoqarsimanera. Taamaammat isumaqarpunga inissisimalluartoq isiginnaartitsisartoqarneq massakkut. Itisileqqissavagut oqaluuserisagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sammisassarput siulleq tassaavoq arpatsitsilluni aaqqissuussineq Torti Nuuk. Tassa Antut, illit aaqqissuussarivat. Ja. Siullermik oqaluttuaqqaalaaraagut taannaana aaqqissuussaq sunarpiaasoruna? Torti Nuuk tassaavoq maani illoqarfimmi Nuummi arpatsitsinermut aaqqissuisartoq ukiumut arlaleriarluni. Aaqqissuuttaangaarivagut ullut arfineq-marluk tulleriissinnarlugit unammeqattaarneri pointinik katersilluni. Taava 50 kilometer missaani sapaatip akunnerani naallugu arpattarpaat. Taava taakku saniatigut etape halvmarathon ulluni pingasuni avillugu, tassa imaappoq marathon affaq ulluni pingasuni avillugu arpatsitsisarpugut, taavalu marathoni iluitsoq aamma ulluni pingasuni avillugu arpatsitsisarluta. Taakku saniatigut arpatsitsiniaqqat aamma allat ingerlattarpagut, soorlu maji peqqissuutigut, taavalu allat aaqqissuerusuttut aamma Torti Nuummi saaffiginnittarput ikiorsinnaanerigut arpatsitsisarnerat. Ja. Tassa tamakku sammerujoortarpagut. Ja. Tassunga Torti Nuummut kikkut peqataasinnaapput? Torti Nuummi peqataasarput tassaapput meeqqaninngaanniit utoqqarnut, massakkut soorlu immaqa 16-ininngaanniit qassit 70-inik ukiullit peqataasarput, taakku nikinganerat qanoq oqartarpit, apeqqutaatinnagu aqqutit assigiit tamatta assigiimmik atorlugit unammisarpugut. Agguataarnata soorlu sukkanerit arriinnerat, kisianni ataatsimut tamatta arpaqatigiilluta, nuannisaqatigiilluta arparusaartarpugut. Tassa ukioq arlaqassigit taamannak aaqqissuussisarlusi, ukioq manna peqataasut amerlassusaat eqqarsaatigalugu siornatigut sanilliullugu qanoq inneruppat? Tassa massakkut aallartikkatta oqarpunga peqataasartut 50 missaanniittajaarput. Nalinginnaasumik 80 missaanniittaraluarput ullut tamaasa peqataasartut. Tassa kinguarialaaqqavugut kisianni uterteqqikkumaarpagut. Aap. Ja. Peqataasorparujussuummata ila inupparujussuit. Ja. 50. Taava ullullu tamaasa ullut arfineq-marluk ingerlaneranni inupparujussuit taama arpaqataasarput. angusaat minutsit tamakkua aamma nalunaarsorneqarneri aamma piffissartornalaarsimassasoq. Ja. Tassa taamaappoq, arpatsitsileraangatta nammineq kajumissutsiminnik ikiuukkusuttunik katersisarpunga. Taakkua piffissalersuisarput, taava assiliisoqartarpunga marluk, taava naammassigaangatta tamatigut ingerlaannaavik sapinngisamik angusat taava assit ikkussuuttarpagut, inuit takunerussagamikkit qanoq inissisimanerlutik, taava assitik misissuataarlugit Facebookikkut pingaartittarparput taanna. Ja. Taanna qanoq ataqatigiissinniartarpisiuk inupparujussuit taamani angusaat? Ja, tassa nalinginnaasumik uanga tamaasa isumagisarpakka piffissaq allattorlugit assit ikkussuullugit, taava tassa unnuarsuarmut allattuerusaartarpunga assinillu uploaderillunga Facebookimut taamatut, taava ullut arfineq-marluk takisoorujussuanngorsinnaasarput. Ja. Taamaasilluni. Kisianni massakkut taava ikiorteqarpunga piffissanut allattuisoq taava uanga nammineq assit isumagilaaginnarlugit Facebookimi ikkunnissaat. Ja. Tassa aatsaat iseravit oqarputit tassa arfineq-marluk qassinuuna naammassigaat arpaqqammiinnavillutit ingerlaannavissaq. Suu. Taavalu. Tassa arfineq-qeqqat aallartikkatta taava arfineq-marlunngulersoq angerlarpunga. Ja. Uffapallallunga neripallaarlunga maannarlunga. Ja. Tamakku oqartarnerat immaqa arpaleraaginnavipputit. Suu. Ja. Taava uani ikiuuttussanut meeqqarsaatigalugu taanna pissarsiniarneq qanoq issimava ukioq manna? Qujanartumik aalajaattut sisamanik tallimanik nammineq kajumissutsimik ikiuuttartut nalunaartuaannarput ikiuunniarlutik. Taava taakku saniatigut soorlu pisinnaanngikkaangata allalaaginnartarpugut, taava oqartarput, uanga massakkut arpassinnaannginnama ikiuussinnaavugut soorlu assiliisuullutik. Ajornartorsiutigineq ajorparput nammineq kajumissutsiminik ikiuukkusutut qujanartumik, taakkua nersualaagassaapput tassuunartaatigut. Ja. Aap, maanna arpatsitsissussani aamma allanik takusaqalaassagut uterfigissavassi. Tassami Qeqertarsuarmi timersornerup tungaatigut innuttaasut nutaanik kajumissutsiminnik pilersitseqqammerput, taakkualu paasiniaaffigaagut. Qeqertarsuarmi innuttaasunut arpatsitsinermik nutaamik pilersitsisoqaqqammerpoq. Taannalu ima pilersinneqarpoq. Sunngiffimmi pisortap timersoqatigiiffinni namminneq piumassutsiminnik katersortitsinerata kingorna isumasiortitsinerani. Pilersinneqartoq atsersimavaat Oluf Run, Pisuk Arpak. Tassanilu inuup piginnaasaa aallaavigalugu pisuttuaqatigiinneq arpaqatigiinnerlu ingerlanneqartassallutik. Taava unamminerunngilaq kisianni illoqarfimmiut peqataasut tamarmik kilometerit qassit katillugit pisuttuaannaraluarlutik imaluunniit arpallutik qassit kilometerimita angusinnaavaat. Taanna siunertaavoq, taamaalilluni tamarmik aalaaqatigiillutik ataatsimut anguniagaqassapput. Oluf Olrik Pisuk Arpammut isumassarsisuuvoq. Maluginiartarpaalu peqatigiiffiit imaluunniit timersoqatigiiffiit aaqqissuussaat unammiuaarnerinnarnik ingerlanneqartartut. Taavalu soorlu ataasiinnarmik ajugaasoqartarpoq unammisoqaraangat nalinginnaasumik. Taava kisianni uuma siunertarivaa ajugaaqatigiinnertut taallugu. Illoqarfimmiut peqataasut tamarmik ajugaaqatigiillutik taanna ingerlatissuaat. Aaqqissuussaq pilersinneqartoq innuttaasut namminneq piumassutsiminnik ikioqatigiillutik ingerlattassavaat. Ukiut tamaat pilersaarusiornikuuarput uuma ukiup naanissaata tungaanut qaammammut ataasiartassasugut. Taava ukiup nutaaminngaanniit aamma qaammatit tamaasa ingerlanneqartassaaq. Qeqertarsuarmi innuttaasut peqqinnissaq siunertaralugu aaqqissuussamut peqataanissaannik suleqataasup kajumissaarusuppai. Nuannertaqimmat peqatigiittarneq aammalu aaqqissuussaq peqqinnartuulluni. Taavalu kaammattuutigerusullugu illoqarfiit allat aamma taamatut ingerlatsisinnaalernissaat nunatsinni timimi aalatitsinerulernissaq taanna peqataaffiginiassagatsigu tamatta. Tallimanngorpat tassa oktobarip 22-ani siullermeerlutik ingerlattussaavaat. Uluffip isumassarsiani piviusunngortinneqalermat nuannaarutigivaa. Aamma sunngiffimmi pisortaq isumassarsiat taanna tigulluarsimanerussaaq nuannaarutigivara. Taamaammat kajumissutsimik suleqatigiilluta eqqartuileratta qaqinnikuuara isumaqarama pisariaqartoq, torrattorlu isumassarsiaq. Taamaattumik aamma nuannaarutigivara isumassarsisup tapersersormatik. Antuut, tassa ilissi ukiumut arlaleriarlusi aaqqissuussisarissi, aatsaat tassa aallartisartut takuagut. Ilissi qanoq piareersarneq aamma piffissartornangaatsiarsimassaaq? Tassa piffissartornartorujussuuvoq uku arpatassat tamarmik aqqutissaat titartartariaqarami. Taavalu taakkua saniatigut sponsorinut ujarlernerit, atortussanik katersiniarneq, tassa pisariulaartorujussuusarpoq. Kisianni taava tamaasa pigileraanni oqinneqarsuanngortarpoq. Ja. Ilse Varsilu, ilissi Antuup tusaallugu arpakkusummileraluanngilasi. Ilumoorlunga uanga arpanneq nuannarinngilara. Suupinerpoq. Immaqa tuukkami ilinniartuugallarama pinngitsaalisaalluta sissama arpatsitaasarnikuungaaratta. Avaarnikuuvutit. Kisianni soorunami allatut timersortarpunga. Ja, Marsi illimmi? Uanga arpattarnikorujussuuvunga. I-69-imi håndboldertarnikuugama qanga siornatigut aamma arpassuartarpunga ukiukkut allaat. Volleyballertarallarattalu aamma aamma. Kisianni aamma piffissap ilaani aalajangerpunga, naa uanga tassa arpanneq naammaleqaara. Utoqqasaatut ajaapperserluni aamma sunaaffa taama ajunngitsugisoq. Ja. Unaami soorlu aamma isiginnaartitsisartuussaaneq aamma timimik atuisinnaanissaa aamma taanna aamma tassa konditioniginnissaq immaqa aamma taanna apeqqutaaqataasarmat taanna timip atorluarsinnaanissaa aamma pingaaruteqartinnguatsiarpoq. Taamaappoq aamma isiginnaartitsisartuuniaraanni tassa taanna ingerlattuaannartariaqarpoq timerput sakkorigatsigu. Taamaammat pingaartorujussuuvoq. Suu. Ilse. Aa, soorunalimi timip, qanoq oqassuunga. Taamatut konditioniginnissaq pingaartorujuuvoq ima isiginnaartitsineruni ima isigiinnarlugu taamatut isikkoqanngikkaluartoq kisianni atuineq annertusinnaasarami. Ja. Timerluni perlu. Ja. Antuut, tassa maanna sapaatiuppat naggataartussaavusi. Uani isiginnaartoqarsimassaaq immaqa naa peqataarusunnaq. Qanoq iliussappat peqataarusutut? Tassa peqataaniartut ilaasa ullut arfineq-marluk tamakkerniarsarisarpaat pointinik katersillutik. 25 point agguataartaratsigu angutini arnanilu. Taava siulliit 25 pointinnattarlutik. Taava ilaat peqataasarput soorlu ullut aalajangersimasut ruutit arpaffissaq nuannerunartitatik peqataaffigisinnaallugit imaluunniit piffissaqaruni tallimanngornermi, taava tallimanngornermi arpakkiassaaq. Taava aallarfissamut ornigutiinnartarput taavalu allatsillutik taava taartoq normulerneqartarput taava arpaqataasarput. Ajornanngitsuararsuuvoq. Tassa takkutiinnaat. Tamanut ammavoq meeqqanut inersimasunut, utoqqarnarnut angutinut. Ja. Ja, ja. Tamanoortuuvoq. Aa. Uanimi tassa maannakkut ila Nuummiinnaq maanna aaqqissuussaq ingerlavoq. Ja. Siunissaq eqqarsaatigalugu soorlu taamani siammarnerunissaa arlaatigut eqqarsaatersuutiginikuuvoq. Tassa Tour de Ilulissat aallarteqqaarpoq 2013-imi, Uka T. Villadsen niugaluup aallartinnikuuaa. Taassumalu kissaatiginikuuaa sineriak tamarmi qanoq peqalertuuni nuanneq ilaa soorlu. Ilulissanikkut unammilluta, illoqarfimmi allamikkutta Tour de allerluta. Massakkut angunikuuarput Tour de Upernavik, Uummannaq, Ilulissat, Sisimiut, Qeqertarsuaq, Nuuk, taakku Tour de Nuuttullu ittunik peqarput. Taavalu oktobarimi novembarimilu tamarmik aaqqissuinikuullutik, taava pissanganartorujussuuvoq siunissaq, neriuppunga tassa sineriak tamarmi soqutiginnilluni taamatut aallartisarumaartut, arpatsitsisartut. Ukua klubbiunnginnatta ila taava piumallaraangatta aaqqissuisinnaasaratta taamaattumik ajornanngitsuararsuuvoq taavalu nalornissuteqaraangat immitsinnut oqaluussinnaasarluta, qanoq iliorutta pitsaaneruvoq taava. Taamatut ikioqatigiilluni ajornanngitsuararsuuvoq aaqqissuinissaq. Ja. Taavami una misilittagaareersuni innuttaasut illoqarfinni allani soqutiginninnerat qanoq? Tassa soorlu massakkut Tour de Nuuk ingerlavoq, sinerissaminngaanniit allattarput peqataaniarlutik, taava taakku arpatatik uani nassiuttarpaat, taava resultatlistemut ikkuttarpakka soorlu Aasianni arpaqataasut, Qaqortumi arpaqataasut, nammineq illoqarfimminni aaqqissuisoqarneq ajummata taava uanga aaqqissuussatsinni aamma peqataasarput. Taamatut. Ja, tassa arpanneq eqqartoreeratsigu isiginnaartitsinerup silarsuanut maanna saassaagut. Tassa silamiuna isiginnaartitsisartuusimasorpassuit katersuutissallutik tassa maanga Nuummut tikeraarput ulluni makkunani. Tassami arfininngorpat sapaatiuppallu seminarimik taaneqartumik aaqqissuussaqarpoq. Peqataasussallu tassa ilagissavaat Svend Sørin, Makka Kleist, Vivi Nielsen, Aagga Dam Pedersen, aamma maani isersimasorisagut Else Danielsen aamma Varti aamma peqataassapput. Tassa Else, illit tassa ukiualunngortuni tassa Danmarkimi najugaqaravit. Taanna maanga tikilluni silamiuni suleqatigisarsimasatit takoqqillugit qanoq ippa? Qiianama. Tassami nuannaarnerup qulli. Ja. Immaqa attortinnartorujuuvoq, ullumi Indre Lorentzen naapikkakku eqiinnarluta qissiserpugut ukiut qassit takunikuunata taassuma arsarnerit ima ilitsersornikuugamik 97 Katuap ammarneranut tunngatillugu. Nuannertoq pissanganartorujuuvoq. Aa, ja, ja. Varti, illimmi tassa Ålandimi aamma najugaqarputit. Suu. Taava maanga tikeqqammerputit aamma, illit qanoq misigiffigaat ullut taakku maaniiffitit? Iluaq nuanneq, maanga uteqqilaarluni. Taavalu inuit takusimanngisut ukiut 20-t ilaatigut ilaassinnerlugit immaqa. Nuanneq ataatsimoorniartugut taamatut assorujussuaq. Ilaatigut aamma tikittoqassaaq aamma Ålandiminngaanniit soorlu. Norgemiit aamma suli tikeqarpoq, aqagu tikissapput ilai aamma. Ja, suleqataasarsimasut silamiuni. Ja. Ja. Tassa illit ukioq 1990-iminngaanniit 93-imut tassa Tuukkami ilinniartuuvutit. Taassumalu kingorna aamma silamiuni isiginnaartitseqataasarlutit. Una silamiut nalaani eqqaamasatit suuppat? Uanga silamiuni praktikkeqqaarnikuugama Tuukkami ilinniartuullunga. Ilaatigut tassani hiiup paasititsiniummi soorlu filmiaqqamik aamma suleqataanikuullunga. Aagga. Soorlu taamanikkut soorlu Qassikkut Lailakkut aamma suleqatigalugit Farimatiusuni aamma. Taava tamatuma kingorna aamma Aagga suleqatigilaarlugu. Tamatuma kingorna isiginnaagassiorneq meeqqanut isiginnaagassiaq inersimasunut angalaarnerujussuullu pinikuugamik, taamaammat eqqaamasarpassuupput, taavalu aamma eqqartuinissaq qilanaarnartorujussuuvoq. Suu. Else, tassa illit aamma 1988-imi 92-imi aamma Tuukkami ilinniartuuvutit, taava aamma taassuma kingorna silamiuni aamma isiginnaartitseqataasarlutit. Silamiut ilinnut qanoq sunniuteqarnikuutigiva? Imatut naluara sulinerup iluani naapitsinerit inunnik allanik angalanerit Varsi oqarneratut. Taavalu nuannersumik misigisarpassuit. Soorlu taamani 97-imi naapikkatta Indralu suleqatigiilerpugut kingorna. Ila allarluinnarmut ingerlaneq. Taamatut. Soorluli naapeqarfik ila silamiut inunnik allanik. Sunaaffa kingorna suleqatigiinnermik allamik kinguneqassasut. Soorlu taamatut. Ja. Tassa silamiut 1984-imi pilersinneqarmat taassuma kingorna aamma isiginnaagassiarparujorujussuit nunatsinni sumi tamani aamma takutinneqaqattaartarmata. Una inuiaqatigiinnut silamiut qanoq sunniuteqarsimatiginera qanoq illit eqqarsaatigisarpiuk? Assa, uanga eqqaamavara taamani silamiut pileqqaarmata 1984-imi pissanganartorujussuartut isigalugu ila ukua inuit aamma taamatut isiginnaartitsisartutut ilinniarsimasut isiginnaartitsisartutut inuutissarsiutillit. Taavalu uagut isiginnaariaraanni uagut oqaatsigut nammineq tusaallutigit. Soorluli tarrarsorfissaqalerluta uagut nammineq. Taassuma siornatigut soorlu fjernsynikkut, tassami. Taava alutornartorujorujorujussuupput assut. Nuannaartornarlutik. Ja. Vaas illimmi qanoq eqqarsaatigisarpiuk taanna silamiut taanna nunatsinnut kulturikkut una isiginnaartitsinerup iluani eqqarsaatigalugu qanoq sunniuteqarsimatiginera qanoq eqqarsaatigisarpiuk? Uanga assorujussuaq soqutigisuuvara Moqqu Løvstrøm, allallumi inuit taamanikkut ilagalugit aallartitseqataasoq. Assorujuk suliassani aalajangiisarnera soqutigisorujussuusarpara. Inuk uanga isumaqarama annertoorujussuarnik eqqarsartoq, sapiitsoq, inunnik atuisinnaasoq una, aana ukua piumasarivakka una suliarisiuk. Taava uagut suleqataasarpugut uagut aallaavigaluta aamma inuttut ila pilersissinnaasagut. Taava taassuma saniatigut angallannerini illoqarfiit arlalissuit tikittarpagut, isiginnaariartorpassuaqartarpoq aamma qujamasuttut ersarittaqaat, taama tikinneqarluni nuannersuugami. Taamaammat isumaqarpunga silamiut annertoorujorujussuarmik. Aamma isiginnaartitsinerinnaanngitsumik kisianni aamma nipilersornerup iluani. Inuttut, oqaatsigut, oqaluttuassat, isumaqarpunga annertoorujussuarmik silamiut sunniuteqartoq nunatsinnut. Ja. Aintut, illit aamma silamiut tusarsimassagunarsivat arlalerpassuareerlutit. Taanna isiginnaartitsisarnerup taava aamma nipilersornerup iluani pilersissimasaat sunniutigisimasaat ukua silamiut. Qanoq illit qanoq eqqarsaatersuutigisarpiuk tamanna? Tassa uagut silamiut qaatuussarivagut aamma ukutuukkakka uanga angumerinngilagut. Kisianni silamiukkut imaattoq aallartisarnerani peroriartortuuvugut taava Vaasti Mooqu eqqaariarmagu, Mooqu uanga klasselærereqqaarnikuuara atualeqqaarama. Ja. Taava Mooqu taamanikkut tupigusuttarpaatigut assut guitariutigalugu qanersoriarluni ataatsikkut imaattoq. Ingalassuarnikuuvoq taamanikkut. Ja. Taava taama suliniutaa eqqartugai, tamaasa ilisarivakka Mooqumut aamma. Isumaqarpunga makku isiginnaartitsisartut nersugassaasut assut, kulturitsinnut ataavartitsisut taamatut pikkorittaqaat. Ja. Suu. Ja. Ilse Vaasilu, alianaarfissanngulaarpoq massakkut, ilanngutassiarinnguamik takusaqalaartussaavagut. Tassa Ilse Danielsenip Vaasi Matthæussenillu ukiut ingerlanerini isiginnaartitsisarnerup silarsuani peqataaffigisaasa ilaminiinnannguit maanna tigulaarfigilaassavagut. Tikilluaritsi isiginnaagassiamut Eskimunngooq. Isiginnaagassiap oqaluttuarissavaa kikkuunerput suminngaannaarnerpullu. Eski! Maut! Ti! Ngok! Eski! Maut! Ajunngeqaaq, nuanneqaaq isiginnaartoqarluni taavalu aamma ukua isiginnaartut ilioriaasai imaluunniit qisuariarneri nuanneqaat. Utoqqatserpunga. Ikitsisinik una tuniniaasunga. Tamakkuninnga amigaateqanngilluinnarpunga. Atorfissaqartuaannarput. Nerisassarsiниassagatta. Ilitsersorneranni imatut oqaatigilluaannarlugu ullut 14-it annertuumik suliarivagut, sualummik ikitsisaarniannguaq. Ukua assigiinngitsut inuttarineqartut tigoreersimammatigit isiginnaartitsisartut soorlu Rassikkut Ilsillu assigiinngitsorpassuarnik rolleqaramik inuttaqarlutik. Taakkua nammineq tigupajaareersimammatigit ima aaqqiivigillattaaginnarlugu pivakka ikitsisaarniannguamut tunngatillugu. Uatsinnut ilaginiartigu anaanakkut qaaqqusinikuugami nerisassanik ulikkaarpoq. Ila aniinnu. Ia, neriartoqatiginiartigu aat. Taava nerereerutta pinnguaqatigissavarput ila. Taamaattumik nuannaartarniarta. Unniaminnguamik inuit nuannaaraangata nakkarassi utoqqaat allaat inuuttattarput. 1960-imi arsaattartuuvugut Naloq. K-33-lu Qaqortuminngaanneersut nunatsinni pissartanngorniutivileqaat. Naa. Ilaa manna Aliana! Isumaqataanngikkuit niaqqutiparniamik saarteriataassuara! Ilaa Aliana! Pikkorik. Ilse. Soorlu una taama isiginnaartitsinerani aamma nipimik atuilluarsinnaasariaqartoq. Aa, isuu, ilaana. Taamaattariaqarpinngitsoorani ingammik taamatut. Takullugu ukua suliarisimasut ilaa mininnannguit qanoq eqqarsarpit? Uumma, tupangaarama. Aa, uussi sunama ilaa. Tupin. Ilaa immaqa aatsaat takuagut. Ilaa, ilaatigut takunngitsoortaratsigit tamakku. Aap. Ima immiunneqarsimasut, aamma soorlu asserpassuit takoriataaratsigit tassami. Kisianni nuanneq immiussaqarsimangaatsiarpasipput, KNR aamma assorujussuaq torrak aamma pingaaramik ilaa tamakkua immiunneqartarnissaat, toqqoqqanissaat, taanna arsarnerit takullugit aamma imaannalaarpoq. Wow. 97-imi taama. Sulia Indralu massakkut maaniilluni soorlu inuit aamma aanartikittussaq. Imaattornarpoq, attortinnalaarput ilaa. Ja. Ja. Suu. Tassa oqaatigissavara toqqorsivitsinni videoni ujarlerluni. Ujarlernartorujorujorujorujoruj. Videorparujussuaqqaarami silamiuna isiginnaartitsinerlu tunngasut. Amerlasoorujussuit suli toqqorsivitsinniikkaluarpoq kisianni eqikkalaarlugit taamanna isikkoqarpoq. Kisianni Vaasti illit ukiuni tassa aamma silamiut 2011 Nunatta Isiginnaartitsisarfinngormat aamma ilinniarfeqalerpoq. Illillu aamma 12-imi. Ja, 12-imi aamma. Ilinniarfimmi aamma illit tassa 2016-iminngaanniit 18-imut aamma pisortaavutit. Suu. Taanna illit isiginnaartitsisarnerup ineriartorsimanera illit qanoq maluginiarpiuk? Uanga isumaqarpunga ilaatigut ajornakusoortartoq, taassallu. Uanga ilaatigut piffimmi ilaaguma, taava peqanngeriarlunga ilaaqqilerlunga soorlu taamatut. Kisianni uanga isumaqarpunga pingaartorujussuusoq ima Nationalt Teatereqalernerput, ilinniarfeqalernerpullu. Taava tassani finanslovimi ilanngunneqarnerput imaattoq, siumut avungangaatsiaq pilersaarusiorsinnaalersimaneq qanorlu, tassami. Tassani ineriartortitsinissaq. Siornatigut imaapajaarami oorit ima annertutigisut ukiumut pigaanni taava uungaarannguaq isigisariaqarneq, sulerujussuartarneq, oorinik qinnuteqartut sualummik taakkununnga pisortaasunut kikkuugaluartunulluunniit. Taamaattumik taama inissisimalersimanerput, isumaqarpunga siuariarnerujussuarmik taaneqarsinnaasoq. Kisianni suli neriuppugut soorlu ilinniarfik ukiut pingasunngornissaat suli amigaatigivarput, suli ingerlaarpugut. Aamma suli ineriartortitserusuppugut tassani. Neriullutalu aamma taamaalluta ima inissikkumaartugut, sualummik isiginnaartitsisartuuniaruni inuk imminut ataqqisoq ukiut pingasut minnerpaasariaqarmata pingaartorujussuuvoq. Aamma isumaqarpunga ingerlalluarpasippoq. Imaattoq, qanoq taasarpaat. Neriunarpasittorujussuuvoq. Ja. Siunissaq. Ja. Ilse, illit qanoq neriuuteqarpit siunissaq eqqarsaatigalugu, una isiginnaartitsisarnerup silarsuaa eqqarsaatigalugu nunatsinni suut neriuutigaagit illit isiginnaartitsisartutut? Massakkut imaakkami, suli taamaappat isiginnaartitsisarfimmi ilaa tassa massakkut nunat isiginnaartitsisarfiani projektikkaarlugit. Tassa imaappoq isiginnaagassiorneq ataatsimik taakkua isiginnaartitsisartut atorfinitsinneqartarput. Taava imaappoq imaassinnaavoq qaammatit marluk imaluunniit qaammatit pingasut. Una siunissami neriuutigaara soorlu ukioq ataaseq aalajangersimasumik sulisinnaaneq. Nunat isiginnaartitsisarfiani taakkununnga. Aamma ilaa taamatut. Soorunalimi aamma suli aningaasat aamma apeqqutaasartorujuupput. Taamatut finanslovimi pigaluarlutilluunniit. Ja. Antu, illit uku arnat isiginnaartitsisartut tusarnaarlugu unnugu ilatsiarsuaq. Immaqa isiginnaartitsisartorinngorusummeruttortutit. Tassa pileritsattorujussuuvoq. Ja. Ja. Nå, naggataatigut Ilse aamma Vaasti una maanna tassa seminarimi taaneqartumik maanna arfininngorpat sapaatiupallu ingerlanneqalersumi. Ilse, siullermik illit suut neriuutigaagit, suullu qilanaaraagit ulluni taakkunani pisussat? Uani naapinnissatsinni inuit oqaluttuassaat inuillu naapinnissaat assut qilanaaraakka. Pissanganarpoq. Tamatta ilaa immikkut oqaluttuassarpassuarnik ulikkaaratta. Taavalu neriuppunga takorniullutalu nuannisassasugut. Ja. Vaasti, illimmi? Uanga neriuutigivara aamma sivisoorsuarmi taamanna naapinnikuunnginnatta, una naapinneq aamma imatut pilersitsiumaartoq, naapeqqinnerni nutaanik suleqatigiiffiusussatut nutaanik pilersitsiumaartoq aamma. Taanna neriuutigivara assorujussuaq. Aamma qilanaarnaqaaq. Ja. Ilaaffiginissaa. Ja. Tassa naggaterpiaatigut tassa taaginnarsinnaavara isiginnaartunik eqqarsartoqaruni, arfininngorpat sapaatiuppalluunniit una silamiut isiginnaartitsisartut tunngasumik oqalugiartunik tusarnaarusuttoqaruni tassa Nunatta Isiginnaartitsisarfianut saaffiginnittoqarsinnaavoq, peqataarusukkaanni paasiniarusukkaannilu. Taamaalillunga pulaartukka siulliit nuannarluinnaraluartoq maanna aamma allamut saattussanngoratta Anton M. Petersen arpatsitsinermi aaqqissuussisoq. Taavalu isiginnaartitsisartut Else Danielsen, Vaasti Mathiussenilu. Qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut, arpalluarisi ilissilu aamma takorniulluarisi. Qujanaq. Maanna kulturerput qimannagu sammisamut allamut saassaagut. Tassa puisip amia atorlugu suliaqartarneq assassortarnerlu oqaluuserissagatsigu. Ameq kalaallisuunut mersuutassanut atorneqalertigani qanoq suliarineqartarpa? Tamanna paasiniarlugu Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfimmukarpugut. Ameq unniliassaq aaverluarniarlugu kiliortorneqarpoq. Aak unittarami amermut kiliorluarneqanngikkunik taamaalilluni unneq kusanaatsumik kajornartaqarluni panissagami. Arlaleriarlugu tarajulikkamut kineqattaartarnerarpaat kiliortoqqittarlugulu unalu ulluni arlalinngortuni taamatut suliarineqarpoq kaatitassaammat. Tassa kaatillugu isumaqarpoq meqquerlugu. Immaqa aqaguagukkuni ima. Suutamut ikiumaarpoq. Suuta meqquiaanermut atortarnerarpaat. Aataarsuaq ullut marluk suutamiitissinnaavarput. Suutat poortat ataatsit ilivitsut. De 500 gram. Piuminaattaramik qapiarnera issuaagami. Ammilli mikinerusut annikinnerusumik suutalertarnerarpaat Kaatinneqaleraangamilu suli suliassaangaatsiartarnerarpaa. Taava kiliornerani malugisarparput qernertoq aniappat suli kiliugassaavoq. Taava kineqqissaaq. Taava aatsaat taanna peerpat saluarsartarpoq, tassa nivinngartarparput panertillugu. Ameq saluarsarneqaruni orsua suli aniassasoq Kirstine nassuiaavoq. Taamaammallu qaqorsaat GG-mik taasartagartik atorlugu kumittarnerarpaat sulilu kineqqittarlugu kiliortoqqittarlugulu. Oqarsinnaanngilanga ullut tallimat taamaaliussasugut. Kisianni amia apeqqutaalluni naammassisutut ikkaangat kinerneqarnera. Suli orsoqarpat aamma iteqqittarparput aamma orsua anitinniarlugu. Taava taanna processi aamma uteqqillugu. Qaqorsaat peerniarlugu kingunertarnerarpaat amerlu errorsuimmut errorlugu. Kingornali maminga aamma qaqorsaat aqitsumik, tassa brunsæbemik, tanillugu. Errorsuimmillu erroriarlugu naammassigaangat tassani kiliornera annertunerpaasarpoq nukkiorluta. Ameq siaarlugu innerneqartarpoq. Aana innigaq. Kingornalu qaammatit marluk tungaanuusinnaasumik qerititsivimmiitinneqartarluni. Apeqqutaalluni aasiit qapiarnera qanoq innersoq tassa qerititsivimmiissaaq. Taava attortarparput panerpaa, panilerpaa. Taava panersimappat assatsinnik aaqqateqarata attortarpagut. Malugisinnaasaratsigu taqqamani aakkiartuaarnersoq. Ameq mersugassanngortigani taamaalilluni suliarineqarneranut piffissarujussuaq atortarpaat. Qaammatit ikittunnguit taanna suliarisinnaanngilaq. Immaqa ukiup aappassaani aatsaat naammassissaaq. Amia ataaseq. Amia ataaseq. Ingammik unneq ila kusanartumik suliariniaraanni. Allatulluarnaqaaq tassa uteqattaartarparput. Unneq imaluunniit tungujorsiaq mersorneqaruni arnat angutillu kalaallisuuginut atorneqassaaq. Kamisanngortussaq. Ukua kamisaaqqat taava inersimasumut kamisatut atortussaq. Qulerfimmut aamma atortarpoq tassa angutit kamii tungujorsiat nerusarput. Amerlu meqqulik arnat kalaallisuuginut alersitut atorneqassaaq kiisalu seeqqinernut allanullu atorneqartarluni. Allattuut amii seeqqinnitut suliaritippagut qasigigaanngitsoq pissarsiarisinnaannginnatsigit. Taavalu natsiit amii. Ja, pulaartukkat manna allat iserput tassaasut Kittani mersortartut aamma kalaallisuuliortartut Antonita Zeeb aamma Anne Katrine Kleist Lynge tamassa. Tassa aallakaatitaq aallartimmalli isiginnaartut immaqa ukua qissimillattaarsimassavaat. Tassa ilissi suliasi uku avittakkasi, Antonita illit ukua, qanoq taasarpaat aamma ukua? Angutinut qulissat. Angutinut qulissat. Uanga ukulu illit suliatit tassaapput. Arnanut qulissat. Qulissat. Ja. Tassa taakkua kingusinnerulaartukkut eqqartussavagut kisianni kusanarluinnarpoq uani imaallaat aamma aakkua qissimillattaalaassavaat isiginnaartut kingusinnerulaartukkut nassuiaatigiumaarpasi. Siullermik, Antonita illit puisip amiani suliaqarneq mersornerlu qanga soqutigisarilerpigit? Siullermik meeqqat atuarfianni Qaanaami 80-ikkunni arfininngornikkut ammerisaqallaratta. Tassanngaanneersimassaratta taavalu anagialuunniit, anaanagialuunniillu meeraallunga isigisarnikuugakkit. Taava Nuummiilerama siullermik qassaavimmi eqqaarnikuugama 2005-imi Amermik taamani ateqarnikuuvoq. Taava 2006-imi Kittaniilerpunga tassanngaanniit aatsaaqqanimut kalaallisuut takusalerpakka tassanngaanniit. Ja. Illimmi Anne Katrine, qanga soqutiginnilerpit taamannak puisip amia atorlugu suliaqarnermut? Uanga immaqa apersortittussaallunga. Aanaqqigigaluarma nuilarmiukka nuigai soqutigivara tassani. Taava kisianni imatut periarfissaqarpallaarnanga ilinniartinneqarnissannik. Taava una puisip amia atorlugu mersorneq qanoruna pisariutigisarpit? Ilimagisaminngaanniit sakkortuneroqaaq assassorneq. Nukittusariaqarpugut assakkut. Ja. Tassami talikkut. Kisianni sungiusassaavoq. Ja. Illimmi qanoq taanna, qanoq sungiunniartiginikuuiuk taamannak ila ameq taamannak pisariutigisoq mersussallugu? Qanoq sungiussiniartiginikuuiuk? eqqarsartaatsikkut taavalu misigissutsikkut timikkullu nukittunissaq aamma tassani timerlu qanoq paarinissaa aamma pingaaruteqarput. Ja. Taava ukuninnga maanna sukattooqqasinnaagatta kilioraangattalu qapiaraangattaluunniit nukkiorluta aallartitaratta. Ja. Taanna eqqumaffiginiagassaarpasittorujussuusarpoq. Sikingasorujussuunngikkussi taanna nukkiorlusilu aamma sulisarassi. Taanna timip iluameersumik aamma atornissaa aamma soorlu eqqumaffiginiartassagissi. Qujanartumik ullutsinni nerriveqalernikuugami qummoortartut taavalu issiaviit ammoortartut. Tulluussarlugit uunga aamma suliaqarsinnaalernikuugatta. Taava aamma qapiarfiit portusisinnaallutik ammukarsinnaallutik. Timitsinnut iluaqutaasarput tulluussarlugit avittarnialeraangatta, mersornialeraangatta sunilluunniit. Ja, ja. Aamma ukua puisit amii assigiinngitsorujussuusinnaasarput. Tassa puisip aamma suunera apeqqutaalluni. Uani aamma maluginiartarsimassavarsi aamma puisip amia suliarissallugu aamma pitsaanerusarnersoq. Alersiliassani qapiartarpugut, ammerisarpugut, taavalu tungujorsialiassani, unniliassani, appaluttuliassanillu aamma ammerisarpugut, taavalu atugassisarluta aamma ammerisarluta, erisarluta. Ja. Nukkiornalaartorujussuusimassaaq. Ja, taamaakkut. Nukkiornaqaat tamarmik. Ja. Aatsaat ilanngutassiami Kristina puisip amia siaarmagimaattarpoq. Qaa, maanga nakkassigaluarami. Ja. Kusanaruttormata. Ja, tassa aamma ullutsinni ukiut kingulliit immaqa taamatut oqaannaraanni issi ajornarsinikuunermik qanga issilluartarnikuuvoq taava massakkut suliluunniit isseqqajanngilaq qanga atorluasarnikuupput siulivut issilluarallarmat taava amik kusanassaguni issilluartumik panertariaqarami. Ja. Taava Ane Katrine, ukua avittakkatit illit siullermik ukua arnanut assikkut takulaariarutsigit nassuiaarsinnaassavatit qanoq suliarisariaqarneri taavalu ila amit ukua qanormaa, kittat. Kittat. Taakku suliassaangaatsiartussaassammat. Ukua qaqortut siullermik takoriarutsigit, qanoq sivisutigisumik una suliassaasut taakku? Apeqqutaavoq inummiit inummut aamma ameq naalagaasarnermik qanoq sivisutigisumik suliarisinnaanera, unninngorsinnaanera. Taava uku avittakkakka tigullattaagariinnarpakka, suliaqarnerma saniatigut tigullattaartarpakka. Taava qaqugu immaqa naammassipajaassappat? Nalileruminaatsippara tigullattaagaannaagamik kisianni nalinginnaasumik immaqa uanni qaammat missaa illua suliarisinnaavara. Aa. Taava ukua Aamma illit erniinnaq suliatit kingusinnerulaartukkut eqqartussavagut. Massakkut mersoriaaseq allat takussagatigut tassa kujavartilaassagatta maannakkut. Puisip amianik atueriaatsit assigiinngeqqaat Qaqortumi mersortartut ilaata mersuleruttornerani aamma pulaarparput. Aajuku taskiq suli ilisserigaa Valborg. Taava aajuku kisittartut iluarsaappaat tassani naammattuunngorlugit. Nunatta ammeriviata tassa Great Greenlandip mersortarfiani mersortartut uani sisamaapput. Puisilli amianik mersussagaanni suut eqqumaffijussanersut apeqqutigaarput. Amitsigigaangatsigit misissorlugu aallartittarparput. Taava ila makkuupput tooraarparujussuupput kavaajamik ikkussuupput kimanagit. Kavaakkut kusanartumik naammassissappat ilissereerteqartaat assigiinngitsorparujussuarnik. Tamarmik kusanaffaarimik naammassisissaammata peqqissaaruteqqissaarlugit suliarisarparput. Annoraaminernik oqitsunik taanna atortarparput. Mersorfiit maani assigiinngitsut tallimat atorneqartarput. Suullu mersorneqassanersut apeqqutaalluni atorneqartarlutik. Assigiinngitsorpassuimmi mersortarpaat. Assigiinngitsorparujussuupput, puisit amiinerup soorunami suliarput, taava kavaajat, qarlippaat, taskit, Aaqqatit, isersimaatit, assigiinngitsunik sammiveqarpugut. Tunisassialli kusanartuunissaat pingaaruteqartoq Rita Ottosenip oqaatigaa. Ila, pitsaassuseq apeqqutaasarami tunisassiarput kusanartigissagamik kvalitet pitsaanerpaatikkusuttarparput isigiuminarlutik kusanarlutik. Amerivit aamma ilisarnaatigaat kusanartuliorneq. Taamaattumik pingaartorujorujussuuvoq puisip amia aallaqqaataaninngaanniit tamarmik peqqissaarillugit suliarinissaa. Qanorlu kavaajaliortoqartarnera pillugu Rita nassuiaatipparput. Kavaajaliussagutta misissoqqaartarparput ila soorlu aamma ukkoqarparujussuuvoq. Ilisseritimak ateritsigit. Kavaajat suna tamarmi inerneqartussaagami kusanaffaarummi. Taava assersuutigalugu una tunua sanassagutsigit. Qalipaatit tamarmik tunuani assigiiffaarissuaq. Taava taamaattumik amiuterput apeqqutaasorujussuusarpoq qanoq pitsaatigineri. Ajorpallaaraangata atuinerput qummukartarpoq. Kisianni pitsaagaangata inerneqartarpoq aamma ikinnernik. Sunaluunniit kavaajaq qalipaat qernertuuppat qaqortuuppalluunniit. Tassa isumaqarpoq uku uani naapitsissat. Uani saneraani naapitsissat qalipaataa nikitsinnaveersaarlugit kusanartumik inissillugit. Immikkuutitaartarami tamarmik kusanartumik inerneqartussaagami. Amerivimmilu sulisut suliassaaleqineq ajorput. Soorlu Amerivimmi pisiat allanngortitassaappata aamma maani suliarineqartarput. Inuttaat ugguunerutuujami timitaannaamalu. Taava milligit ugguun. Ivimmi siulleq atitissavara. Taava aamma nutaanik sanaartunngikkaluarlusi aaqqiisinnaasarpusi. Tassami uagut suliarput ilaa. Nutaanik ujortuusarput aamma nammineerluta. Una milligakku inuttaat najoqqutaralugu. Kusanaqaaq. Tassa Ritap oqaatigivaa aamma ammip pitsaassusaa aamma apeqqutaasorujussuusartoq. Aamma ilissi sulinissinni taanna soorunami malunniuttarsimassaaq. Ilaana ameq naalagaasaqaaq, tiguneraninngaanniit pitsaassusaa nalilerniartarparput. Kingullertigut sissoqqajaagamik ammit naluarput suminngaanniit aallaaveqarnersut. Nalinginnaava taama sissoqqajaasarnera? Naamik. Nalinginnaanngitsumik. Naammattuillattaavugut kisianni aamma pitsaasorujussuarnik naammattuisarpugut. Joo. Taava Rita oqarneratut ilissi aamma atuinersi soorlu ammit pitsaanngikkaangata atuinersi soorunami aamma ilissi annertunerusarsimassaaq aamma. Atorluaasarpugut soorlu unniliorniarutta, saappallaarpat qalipaassatut atorsinnaavoq. Atorsinnaajuaannarput ammit tamarmik. Okay. Siikkanngikkaangata. Ja. Antoni, taava ukua suliatit maannakkut takulaariarutsigit aamma kusanarluinnartut. Nassuiaatilaassagutsigit ukua suliarinerat aamma imaaliallaannarlugit suliassaagunanngimmata. Suliariniaraanni imaattunik suliaqarniaraanni. Qanoq suut piareersimaffigissappat? Una qernertoq tungujorsiaq, qapiariarlugu soorunami ikilioriarlugu iteqqiseqattaarlugu orsuakatannissaata tungaanut suliarinikuuvoq qernertoq una siullermi. Sila nillertumi issittumi panerteriarlugu tassa nilaartunngorniassammat, tassa imaappoq qituttunnguanngorniassammat taamatut naammasseqqaarlugu. Taava ukua unnerit qaqqorarissut qaqortut tunuatigut qapialittariarlugit amitsunnguanngorlugit, kitsikkat soorlu ikku amitsunnguit. Aap, qalipaatillit. Ukua, aap, suu, taakkua amitsunnguit uani immaqa nuisissinnaavagut. Ukua saatungaaniittut. Aap, ja. Paareqqissagassaapput aamma taakkua kitsernerit assigeeqqissaassagamik. Taavalu qapialittarnera. Taava aamma avittarneq imaannaanngitsuusarpoq eqqarsaatit ilusissaanut, nassaariniarnissaanut, aamma arnanortut taamaapput. Ja. Tassa una qallunaat ila designeri, ja, aamma ila ukua nammineq ila ukua tassami atisat ilusilersortarpaat. Aamma uani avittarneq nammineq aamma ilusilersugassaasariaqartassammata ila. Assiliisinnaanngilagut tassami. Ja. Nammineq iluseq. Ja. Nassaariniartarparput. Atortussat aamma uani takusinnaavagut, aatsaat nuillatsiartumik. Suut atortorivisigit soorlu taamani avittassagaanni nuiseqqilaariarutsigit ukua. Sorpiaasut ukua? Uku una ujalussia akimut ersittoq nyloni. Aap, ja, una. Ja, taanna avittarluta atortarparput taava. Ja. Aamma una tikeq lillartalik. Ja, una. Atorlugu meqqullu normu 10 eqqaamassanik. Taava aamma killuuteqarpugut. Ja, taanna. Una, taanna. Avittarluta. Ja. Atortagarput. Atortarpagut taama ittut. Okay. Una amitsunnguaq kipinerani killuutit. Ja, ja. Taava aamma allamik nassataqarpusi, tassa kammiut. Atagu taanna kammiut nikuilluta takulaarallartigu. Qanoruna taanna kammiut atorneqartussaq aajuna? Tassa kammiut. Ja, uunga maanga pillutik takutilaariarutsigu unami atagooq. Kammiorniarparput. Ila immaqaluunniit qaqugu kammiut atorneqartassava imaluunniit? Tassa atunngereernermi kammiut atorneqartarpoq. Pisarialerujussuugami kammiornissaq. Taava imatut peertarpoq aamma sianigisassaavoq. Taavalu ugguuna tigullugu paarilluagassaapput. Ja. Tassa. Atunngereeraangat taava ilusissaa imaalioriartasitsaalaariarlugu taava atunngeqqanoq kammiorluni. Ja. Aamma assaa atugassaagami sianigeqqissaarlugu malinnaaffigalugu imatut. Taamaaliorlugu soorlu. Qanoq? Aamma. Ja. Sianigalugit. Ja. Qaqugukkut taamani kammiortoqartassava? Paneriartornerani kammiullattaallugu atorneqartartussaavoq kammiut. Qituttunnguanngorluni soorlu aajuna. Qeratasoorsuulluni paninnginniassammat. Nå, okay. Aap. Taava ima, atagu misilinnikuunngilara. Misililaassavara. Suu, ugguuna taava imatut. Soorlu. Fasterteri. Aap. Taamaali. Aamma putusoorniaruk. Taava aamma tigusartarnerani takutilaarumaarpagut. Aap. Taava. Aha. Ja. Qanoq naqitsigissava? Ja. Ai. Sianigiinnarlugu. Okay. Ja, soorluli ukiorpassuit taamaaliortarsimasut. Ja. Okay. Ja, taava paneriartornerani parngutinnginnerani taava una tigusaa atorlugu aamma killigit makku. Aa, takusinnaavutit. Okay. Ja, killiannguit taakkua. Ilusilersoriarlugu aamma naqinneq imatut. Aap. Naqittarlugu. Ja. Tassa erniinnaq isiginnaartunut paajilaarlugu misilissavaa taanna. Qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagassi Kittaninngaanniit, tassa Antonita aamma Anne Katrine. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Tassa isiginnaartunut oqaatiginnassavara aqaguagu Illit eqikkakaq takusinnaassagassiuk. Taavalu marlunngorpat aamma toqqaannartumik aallakaatitsilerutta. Soorunami nutaanik sammisaqarluta aamma aallakaatitsilerutta isiginnaarsinnaajumaarpusi. Uanga misilittaaqqilaalerpunga, unnussiorluarisi.